Si buscas snacks más saludables en Costco, aquí te dejo mis favoritos. Si buscas algo crunchy, estos pretzels de proteína son perfectos. Estos juguitos de la marca de Bai me encantan, así también como este popcorn de Pop Skinny y estos chips de 7. Estos para los niños está perfecto, es como un yogurcito y estos se derriten en tu boca, al igual que estos que son deliciosos. Si buscas algo dulce, estas galletas de chocolate chip están hechas con harina de almendra y son excelentes. Si te gusta el seaweed, te recomiendo esta marca, y otra opción de dulce más saludable son estas barritas de chocolate con coco o estas que el único ingrediente es la fruta. También están esos roll-ups de frutas y estos también para niños.